Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Kórip turǵanıńızday, biz mebel cextamız. Kópshiliktiń sorawları boyınsha mebel cexqa keldik búgin. Qanday mebeller bar, bahalar qansha bolıp atırıptı? Qanlıkól rayonı, Dúysenbay mebelge keldik. Mine, qasımda Dúysenbay ózi. Házir birgelikte sáwbet alıp baramız. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Endi harmańız, birinshi náwbette, cexqa keliwden maqsetimiz xalıqtıń soranısları boyınsha kelip atırmız. Hár túrli mebellerdi kórip turman mına jerde házir. Bunıń sapası qanday, qanday materialdan tayarlanadı, bahaları qanday, qanday mebeller isleysiz, solar tuwralı bir aytıp berseńiz. Bizlerde основной, mine, tapsırıs boyınsha islenedi. Qálegen mebeldi, úyde qanday mebeller kerek? Кухонный mebeller, spalnyalar, кухонный уголокlar, divan deysiz ba, shkaf. Tapsırıs berse, bizler zakaz boyınsha islep beremiz. Kim qanday mebel qálep atsa, sonı islep beremiz. Qálewi boyınsha islep beremiz. Tayın zatlarımız hám boladı ishinde endi. Kóbinese biraq zakaz benen islenedi. Endi bizlerde házir nede, mısal ushın, mınday кухонный mebellerimiz bar. Usılar házir materialları jaqsı túrinen bular. Akril dep aytıladı materialları. Qımbatlaw túri, jaqsı. Sapalı, ne, zakaz benen isletilip otır, mınanıń bári tapsırıs penen. Suwǵa nege shıdamlı, ya? Suwǵa nege? Sińip ketpeydi. Awa, shıdamlı. Bunıń arzan variantları hám bar shıǵar? Arzan variantları hám bar. Mına jerde bizler házir tapsırıs boyınsha mınanday isletip qoyıptı. Mına qapılar ózi jabılatın qılıp. Vakuumnıy jiberseńiz, ózi ásten jabıladı. Jáne budan hám arzan variantları bar. Endi bul bazarǵa islep shıǵaramız ondaylardı kóbinese endi. Qol jetimli bolǵanı ushın. Tapsırıs penen bolsa, kóbinese táwirlew materiallardan islep beremiz. Biraq kórinisi sonday bolıp tura beredi, ya, bári? Awa. Kórinisinen endi onı qımbat ekenin, arzan ekenin ayıra almaysız. Ayırıw qıyın. Al, ayırıw qıyın. Onı kózińiz benen kórip turıp, sonı bilesiz, onıń qımbat, arzan material ekenin. Bunıń reńleri hám hár túrli reńnen saylasa boladı. Ruchkaların, topsaların. Mısal ushın, házir qımbat dep aytıp atırmız. Qımbat materialdıń arzan materialı da bar. Reńi birdey de, biraq jańa kórgen gezde onı bile alasız, qımbat ekenin. Máselen, házir mına kórip turǵanımız bir komplekt ǵoy, ya, ústine? Awa, mına основной, mına bir komplekt zakaz berip qoyıptı. Neshege neshe bul házir? Házir mınaw 3,5 metr usı turǵanı. 3,5 metr, ya? Awa. Moykası bári ishinde. Moyka bári ishinde boladı. Ózlerimiz aparıp, ustanovka islep beremiz. Neshe sum bolıp turıptı házir mınaw? Usı turǵanı 3,5 millionday bolıp turıptı. 3,5 million, ya? Awa. Aparıp, qurıp, ornatıp berip ketesiz. Awa, aparıp, ózlerimiz ornatıp, zakaz beretin bolsa, ózlerimiz úyine barıp, dizaynlerin hám sızıp, kórsetip bere alamız bárin. Usı jerde jáne bir zat aytıp keteyin. Dúysenbaydıń Telegram gruppası da bar, opisaniege jazıp ketemen. Ol jerde de túrli mebeller bar. Aldın islegen, qayerlerge islep kórsetken, túrleri bar. Ol jerge kirip kórseńiz hám boladı. Aldın islegen mebeller, qanday mebeller islegen, kimler zakaz etken, qayerlerge barǵan, solar tuwralı saylap alsańız hám boladı. Endi bul jerde házir basqa da mebeller bar, olardıń bahaların kórsetip ótiwge háreket etemiz. Qaraqalpaqstan boyınsha islep, dostavka qılıp beriwge imkaniyat bar ma? Qaraqalpaqstan boyınsha bar, awa. Dostavkalar bári ishinde boladı, ustanovka bári ishinde boladı. Ózlerimiz júzbe-júz sóylesemen deseńiz, bul Qanlıkól rayonı, Bostan awıl puqaralar jıyını. Mına arshalarımız qanday arshalar bular endi? Bular arshalar MDF degen materialdan islengen. Bular hám jańaǵıday sapalı, házirgi zamanagóy túrdegi mebeller. Materiallar jaqsı. Bunı arzanlaw variantları da bar, jańa aytqanımday, laminat degennen islenedi. Házir mına turǵanımız MDF degen material, kittay qımbatlaw boladı, biraq sapası jaqsı bolıp shıǵadı. Sonda bul ortasha variant ǵoy, ya? Ortasha variant. Budan qımbatlaw da bar. Budan hám qımbatı bar, budan hám arzanı bar. Úsh-tórt variantta júredi. Mına ortashası qansha bolıp turadı? Mına ekewi komplekt bola ma? Mına ekewi anası, balası komplekt házir. Usı turǵanı 650 mıń som boladı. 650 mıń som. Awa. Tapsırıs boyınsha da islep bere beremiz jáne. Qálegen saylaw. Cveti, klienttiń qanday cvet saylasa, sonday cvetten islep beremiz. Oyıwların hám qálegen oyıwda islep beremiz. Parqı joq bizlerge. Aytsa boldı, unaǵan zatın. Sonday qılıp shıǵarıp beremiz. Stollar hám satıladı. Stollar hám satıladı. Bular jańa ugoloktıń stolları, házir tayın turǵan. Mına zallarǵa qoyılatın shay stollar, kishigirim, otırıp ne alatın. Bular hám Akril ma bular hám? Bular házir, yaq, laminat degen materialdan islep tur, awa. Neshege neshe bul stollar? Házir mına razmeri 1,80 ge 90 degen razmer. Bahası qansha? Házir usı turǵan bir shtugı 380 mıń somnan túsedi. 380 mıń som. Aparıp beriw menen bári ishinde boladı. Bular laminat, jańa kuxnıydıń materialınan soǵıp atırmız házir bulardı. A, paner uqsap ne oyılıp, ne Ya, ya, bular paner uqsap ne bolmaydı, oyılmaydı. Jaqsı da bular. Qálese ústine ne, dasturxan jaymasa da boladı, klyonka menen qoysa da boladı. Endi bu jaqta shifoner, Bu jerde mına shifonerlerimiz bar. Tayın turǵan shifonerler. Bular hám jańaǵı oyma aq úyler, заводской. Bular neshege neshe, bahaları qanday? Bunıń razmeri 2 metrge 1,60 degen razmer. Ishinde polkaları menen bári bar, tayın, astında tartpaları menen. Bular hám jańaǵı oyma aq úy, MDF degen materialdan. Bunıń biz sapası jaqsı. Odan keyin ana shkaflarımız bar. Bular jańaǵı laminat degen material, mınalar usı. MDF emes bular. Bular hám jaqsı material, biraq. Qálegen cvetinde islep beremiz, saylasa boldı. Házir biz endi kórgizbege soǵıp qoydıq usılardıń bárin. Qálegen razmerde islep beremiz bulardıń. Úlken-kishisine qarap turıp, úlken-kishisine qarap. Bahası ózgeredi, ya? Bahası ózgeredi, biraq razmeri. Mına turısı qansha házir? Usı turǵan 1 million 400 mıń somnan turǵan. 1 million 400 mıń. Aparıp ózimiz úyine jetkizip beremiz bári dostavka ishinde. Mınaw kuxonnıy mebel ǵoy endi. Bular hám kuxonnıy mebeller. Jańaǵıday bular. Mınaǵan salıstırǵanda sál kishirek. Bular razmeri kishirek, bunıń arzanlaw material, jańa bizlerdiń aytqan jańa laminat degen material mınaw. Tek bunıń razmeri 1,80, usı turǵan 1 million 800 mıń somǵa boladı usı tayın turǵan. Tak. Tryumo bar eken, ar jaqta. Mına jaqta tryumolarımız bar. Bular hám jańaǵıday oyma qıyalar. Bular hám jańa materiallar MDF. Jaqsı qıyalar bular hám. Jáne ugolok diywallarımız, tayın turǵan ugolok diywallarımız bar, onı hám kórseńiz boladı. Ishke kirip. Dúysenbay, házir mına jerde men bir stanok pa kórip turman da, bul ne ekenin tuwrısın men bilmeymen. Endi taza zatqa uqsap turıptı, jaqın arada alındı ma bul, qanday xızmet atqaradı? Stanoklarımız házir bizlerge основной jańa laminat deymiz, akril degen zatlarımız kesip beretin stanok. Zamanagóy stanoklar. Bizler endi usı stanoklar bolmasa jumıs isley almaymız. Sonıń ushın jaqın arada aldıq taza stanoklardı. Bul, menimshe, házir bul jerde ólshemleri, hár zat kórinip turıptı da. Bul joqarı anıqlıqta kesip, jumıs ónimdarlıǵın asıratın stanokqa uqsap turıptı. Awa. Zamanagóy apparat, bir sóz benen aytqanda, ya? Zamanagóy apparat, bir sóz benen aytqanda. Bular endi qálegen razmerde kese alasız. Graduslar da bar, qálegen. Bizlerde mebelde gradus dep sóyleymiz, 45 gradus, 25 gradus deymiz. Solardıń bári usı apparat ishinde bárinde bar. Ne deymiz? Basqa, ana, razmerlep, mısal ushın, usınday razmerge qoyasız, qálegen razmerde búytip iyterip kese beresiz. Jumıs ónimdarlıǵın hám asıradı da, ya, bul, ya? Awa. Yaǵnıy, is quralıń saz bolsa, ne, az boladı deydi ǵoy. Awa. Mashaqatıń az boladı deydi. Awa. Sonday boladı. Onda jańa kuxonnıy ugoloklardan bir kóreyik, bunıń bahaları qanday bolıptı? Házir kópshilikke sol zatlar hám qızıq. Bul ishke barıp kóreyik. Mınaw jańa aytıp atqan ugoloklar bolsa kerek, ya? Awa, bular ugoloklar, awa. Qanday bunıń razmeri qanday boladı? Qaysı zatlar qosımsha boladı bularǵa? Komplekti qanday boladı bunıń? Bulardıń, ugoloklarımızdıń razmerleri bar. Bular 1,5-ǵa 1,80 degen razmer. Komplektisinde eki stulshigi boladı. Bir stolı boladı. Tak, mına ekewi, mına stolı, mına jaq, ya? Awa, komplekt boladı, sonıń házir turǵan. Koja ma bul? Koja dep ne emes, tovar dep, tovar ǵoy bul materiallar. Kojadan islese, bul zakaz benen bola beredi kojada. Qálese kojadan islep, qálese koja, qálese tovar. Negizi házir tovar jaqsıraq boladı kojaǵa qaraǵanda. Sapalı tovar nelerdi, materiallardı. Arqalıqların biyiklew qılıp, jaqsılap islegen eken. Bul divan, почти divan esabında bular, ne? Kuxnyaǵa jaqsı ketedi bul. Kuxnya, awa. Azanǵı waqıt shay ishiwge. Awa. Áke, Dúysenbay, shaydı áke dep. Bunıń astı ashıla ma? Bulardıń astı ashıladı, awa, jańa neleri bar astında. Bılay qaray mınanday nesi bar. Astına jańa posuda nelerin hám salıp qoysa da boladı, ózleriniń qálegen zatların. Bári astı ashılıp jabıladı. Bunıń hám reńleri bar eken de. Qálegen reńde. Bahaları qansha boldı bunıń? Házir usı turǵanı 2 million 600 mıń som. 2 million 600 mıń. Dostavkası bári ishinde aparıp qoyıp beremiz. Mına arzanlawı bar, 100 mıń arzan, arzan bolǵanda mınalar, mınalar 2 million 500 mıń som bular. Qayerinde parq bar arzan bolǵanı? Bunıń nesinde, mına jeri domalaq bolǵannan keyin arzanlaw bolıp turıptı da, 100 mıń. Anaw tórtmúyesh, просто ana material kóbirek ketedi, mınaǵan rasxod azıraq ketedi mınaǵan. Odan keyin jáne birewi bar. Bunıń razmeri úlkenlew mınalardıń. Bulardıń razmeri 2 de 30-ǵa 1,5 metr degen. Bular 2 800 000 som, aparıp beriw, bári ishinde boladı. Bulardıń komplektisinde úsh stulshik boladı. Bir stol boladı. Stoldıń razmeri úlkenlew, biraq bulardıń anaǵan qaraǵanda sodan keyin qımbatıraq, razmeri de úlken. Qálegen dizaynda islep beremiz bulardan, qálegen cvette. Просто házir tayarlap qoyǵanlarımız bar ózlerimiz. Jáne de mına jerde ayaq kiyim qoyatınlarımız bar. Bular hám zamanagóy bolıp shıǵıp atır házir. Ústine shyotka, ne qoyıwǵa boladı. Mına astıları mınanday qılıp ashıladı. Kárisletindey ǵoy. Mınanı qadırǵan ekensiz, ya? Qaptalǵa ashılıp, topsalar ketip atpaydı. Qaptalǵa ashılıp, topsaları sınıp, ne qılıp atpaydı. Zamanagóy bolıp shıǵıp atır bular hám. Bunıń bahası qansha eken? Bul 450 mıń som. 450 mıń som. Tapsırıs berse, úlkenlew qılıp hám islewge de boladı, kishirek qılıp hám islewge boladı. Házir tayın turǵan usı edi bizlerde. Jaqsı zat eken. Divanlardı hám islep bereseń be? Divan bárin isleymiz, zakaz bolsa boldı. Bizlerge zakaz ǵoy основной. Qullası, mebel tarawındaǵı qálegen zattı islep beresiz, ya? Mebel boyınsha xabarlassa boldı. Razmerin berse boldı, bizler qálegen dizaynda islep beremiz da. Bizge основной súwretin kórsetse boldı. Súwretin kórsetse. Súwretin kórsetse boldı, mınanday islep ber dese. Soǵan qarap точно sonday shıǵarıp bere alamız. Endi bólip beretin degen jerleri bar ma bunıń? Bólip beriwge de boladı. Házirshe toqtatıp turmız negizi bólip beriwdi. Nege deseńiz, mına kóbirek mebeller bóliwge ketti, sonıń ushın házir toqtatıp turmız. Negizi bólip beriwge beremiz. Biraq oǵan procent qosılıp ketiwi múmkin ay sayın. Doslar, kóre beresizler. Dúysenbayǵa xabarlassańız, jańa aytqanımızday, túrli mebellerdi islep beremen dep atıptı. Kimdi qanday mebel qızıqtırsa, qanday reń qızıqtırsa, xabarlasasız. Ekranǵa telefon nomerlerin jazıp qoyaman. Telegram gruppasına kirip kórseńiz boladı. Ol jerde de túrli mebeller bar. Bul jerde kórmegen mebellerińizdi sol jerden kórseńiz boladı. Internetten kórip júrgen mebellerińiz bolsa da taslaysız bu jaqqa. Súwretin taslasańız, qoldan kelgenshe islep beriwge háreket etedi. Bársheńizge raxmet. Saw bolıń. Sharshamań. Jumıslarda tabıs tileymen.